baca sedikit menaikkan tentang guru sakumpul. Al-alimul allamah al-arif billah Syekh Haji Muhammad Zain bin Abdul Ghani bin Arif billah Abdul Ghani bin Haji Abdul Manab bin Muhammad Saman bin Haji Muhammad Sa'ad bin Haji Abdullah bin alimul allamah Mufti Haji Muhammad Khalid bin alimul allamah Khalifah Haji Hasanuddin bin Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, dilahirkan pada malam Arba tanggal 27 Muharram tahun 1361 Hijriah bersamaan dengan 11 Februari 1942 Miladiah. Di mana Sidin dilahirkan? Di kampung Tunggulirang seberang Martapura. Nama selagi kecil beliau adalah Kusyairi. Nah, jadi nama Sidin legeles Kusyairi. Nah, kemudian beliau dibawa untuk tinggal dan menetap di Karatun oleh Habib Hasan Al-Idrus Tunggulirang dengan izin dari Arif Billah Haji Abdurrahman Karamat Tunggulirang atau Haji Abdurrahman Adu Jurang. Al-alamah yang sejak kecil selalu berada di samping kedua orang tua dan nenek beliau yang bernama Salbia, yang memeliharanya dengan penuh kasih sayang namun disiplin dalam pendidikan, sehingga di masa kanak-kanak beliau sudah mulai ditanamkan pendidikan tauhid dan akhlak oleh ayah dan nenek beliau sendiri serta belajar membaca Al-Quran. Dengan demikian guru pertama dalam bidang tauhid dan akhlak adalah ayah dan nenek beliau sendiri yang selalu berada di samping dan memimpinnya. Meskipun kehidupan ekonomi kedua orang tua beliau dalam keadaan yang sangat lemah, namun mereka selalu memperhatikan untuk membantu dan meringankan beban guru yang mengajar anak mereka membaca Al-Quran. Sehingga setiap malam beliau diberi sangu sebutul kecil yang berisi minyak tanah untuk diberikan kepada guru Muhammad Hasan Pasayangan yang mengajar anak mereka Al-Quran. Dalam usia lebih kurang 7 tahun beliau sudah mulai belajar di Madrasah Kampung Karatun Martapura selama 2 tahun. Kemudian meneruskan ke Madrasah Darussalam Martapura sampai tamat dan tidak pernah sekolah SD. Guru-guru beliau di tingkat tahdiri yaitu Guru Muhammad Zaini Umar, Guru Abdul Muiz. Di tingkat tahdiri atau ibtidai Guru Sulaiman, Guru Haji Abdul Hamid dan lainnya. Di tingkat sanawi Guru Haji Husain Dahlan, Guru Haji Salman Yusuf, Guru Haji Syahrani Arif dan lainnya. Dan guru khusus tasawuf dan suruh Al-Alimul Allamah Haji Muhammad Syarwani Abdan, Al-Alimul Allamah Kiai Falak Bubur, Al-Alimul Allamah Qutbu Asy-Syayyid Syekh Muhammad Amin Qutbi. Dalam berbagai bidang ilmu dan tarekah diterima dari Alimul Allamah Al-Billah Al-Qutub Syekh Muhammad Amin Qutbi, Al-Alimul Allamah Al-Qutub Syekh Abdul Qadir Al-Bar, Al-Alimul Allamah Syekh Muhammad bin Alwi Al-Maliki, Al-Alimul Allamah Syekh Hasan Masyad, Al-Alimul Allamah Syekh Muhammad Yasin Badang, Al-Alimul Allamah Kiai Falak Bubur, Al-Alimul Allamah Ismail Yamani. Guru pertama secara rohani atau mimpi Al-Alimul Allamah Junaid Brau bin Alimul Fadil Qadi Haji Muhammad Amin bin Alimul Allamah Mufti Haji Jamaluddin bin Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, Al-Alimul Allamah Haji Muhammad Syarwani Abdan. Kemudian Alimul Allamah Haji Muhammad Syarwani Abdan menyerahkan kepada Kiai Falak, yang seterusnya Kiai Falak menyerahkan kepada Alimul Allamah Al-Arif Billah Syekh Qutbu As-Sayyid Muhammad Amin Qutbi. Kemudian beliau menyerahkan kepada Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari yang selanjutnya langsung dipimpin oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Al-Alimul Allamah Al-Arif Billah Guru Sakumpo yang sejak kecil hidup di tengah-tengah keluarga yang soleh dan dalam didikan kedua orang tua serta bimbingan pamanda beliau Alimul Allamah Al-Arif Billah Syekh Haji Muhammad Saman Mulia betul-betul sangat tertanam dan terhunjam dalam lubuk hati beliau, sehingga sifat-sifat mulia, sabar, ridha, kitmanul masaib, menyembunyikan kesusahan, kasih sayang dan tidak pemarah dan pemurah sudah tertanam dan tumbuh subur di jiwa beliau, sehingga apapun yang terjadi terhadap diri beliau tidak pernah mengeluh dan mengadu kepada orang tua. Beliau adalah seorang yang sangat mencintai para ulama dan orang-orang saleh.
Hal itu nampak ketika beliau masih kecil, di mana beliau selalu menunggu di tempat yang biasa Alimul Fadil Haji Zainal Ilmi dalam pagar lewati pada hari-hari tertentu ketika hendak pergi ke Banjarmasin, semata-mata hendak bersalaman dan mencium tangan Tuan Guru Haji Zainal Ilmi. Nah, jadi beliau luar biasa hormatnya kepada para ulama. Al-alimul allamah al-billah Syekh Haji Muhsin bin Abdul Ghani, seorang yang sangat bakti kepada kedua orang tua beliau, selalu dalam pengawasan orang tua. Al-alimul allamah sejak kecil beliau selalu dijaga, kemanapun beliau pergi selalu ditemani oleh seorang yang ditugaskan oleh pamanda beliau, al-alimul allamah al-billah Syekh Haji Saman Mulia. Tatkala beliau ingin bermain-main sebagaimana layaknya anak-anak. Nah, jadi sidin selalu ditemani orang atau diawasi. Beliau adalah seorang ulama zuriat Syekh Muhammad Arsyad yang menghidupkan kembali amalan-amalan serta tarekat yang diamalkan Syekh Muhammad Arsyad itu. Majelis pengajian yang beliau laksanakan, baik majelis ta'lim maupun majelis amaliyah lain, adalah seperti majelis Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Sifat lemah lembut, kasih sayang, ramah tamah, tidak marah dan pemurah sangatlah tampak pada diri beliau, sehingga beliau dikasihi dan disayangi oleh segenap lapisan masyarakat, sahabat dan murid-murid. Kalau ada orang yang tidak sayang melihat keadaan beliau dan menyerang dengan berbagai kritikan, maka beliau tidak membalas dan diam, tidak ada reaksi apapun, karena beliau anggap mereka tidak tahu. Nah, jadi luar biasa dia. Di Musalla Ar-Raudah inilah beliau mengajar dan membawa jamaah dalam beribadah, mengamalkan apa-apa yang dikaji atau diajarkan beliau, sehingga kata kaji dan gawi sangat jelas kelihatan dalam proses belajar dan mengajar yang dilaksanakan beliau. Karamat al-alimul alhamdulillah, karamat diantara karamat beliau ketika beliau masih tinggal di Karatun, di mana biasanya setelah selesai pengajian atau pembacaan maulid, beliau berbincang-bincang dengan beberapa orang murid yang masih belum pulang, sambil bercerita tentang orang-orang terdahulu yang isinya untuk dapat diambil pelajaran dalam meningkatkan amaliyah. Tiba-tiba beliau bercerita tentang buah rambutan yang pada waktu itu masih belum musimnya. Dengan tiada disadari dan diketahui oleh yang hadir, beliau mengacungkan tangan ke belakang dan kemudian nampak di tangan beliau sebiji buah rambutan yang masak. Pada suatu musim kemarau yang panjang, di mana hujan sudah lama tidak turun sehingga sumur-sumur sudah hampir mengering, maka cemaslah masyarakat ketika itu dan mengharap hujan akan segera turun. Melihat hal yang demikian, banyak orang yang datang kepada beliau mohon minta doa agar hujan segera turun. Kemudian beliau lalu keluar rumah dan menuju ke sebuah pohon pisang yang berada di dekat rumah beliau. Lalu beliau goyang-goyangkan pohon pisang tersebut dan tidak lama kemudian hujan pun turun dengan derasnya. Itu sebagian daripada kelebihan sidin. Dan di antara pesan-pesan sidin, pertama sidin jangan bakhil, yaitu hendaklah jadi orang yang pemurah, karena sifat bakhil adalah sifat mazmumah yang paling bandal dan tidak akan keluar sebelum sifat-sifat mazmumah lainnya keluar. Dan yang kedua, jangan tertipu dengan karamat, yakni dengan segala keganjilan dan keanehan, karena karamat itu adalah anugerah dan pemberian Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada hambanya, bukan karena suatu kepandaian atau keahlian. Karena itu janganlah terlintas atau berniat untuk mendapatkan karamat dengan melakukan ibadah atau membaca wirid di sini. Karena karamat yang mulia dan tinggi nilainya adalah istiqomah dalam ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, mungkin itulah sebagian daripada karamat daripada
manakib guru sakumpul ini mudah-mudahan ada manfaatnya bagi kita, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengabulkan hajat kita dan hajat sahibul bait. Apa yang diniatkan, apa yang dihajatkan, mudah-mudahan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan segala penyakit-penyakit yang ada pada kita diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Segala urusan kita dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan ketika kita hendak meninggal dunia nanti mudah-mudahan kita dimatikan dalam badan husnul khatimah. Mudah-mudahan kita tak kumpul dengan para wali-wali di dalam surganya. Amin ya rabbal alamin. Ala hadiniya wa ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa biwaji wujuriyati al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Jangan lupa subscribe, like, share, dan klik tombol loncengnya. Terima kasih.